Discipuli discipulaeque salvete. Ego sum Irene auditis litterae Latinae simplices. Acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum Latinarum. Si linguae Latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below you will receive immediately a free level version of Catullus Karma Tertium and within a few days a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Amici, amicae, odie dies est, maximi momenti. Odie dies est, notandus, candido lapillo, cur quia loqui morde satira et nomen meum est satura lanx quid est satira sive satura satira erat primum genus fabularum scainicarum quae ante multa saecula orta sunt in italia satira appellabantur fabulae escainicae quae antiquissimis temporibus in Italia agebantur. In illis saturis quid fiebat. Agebantur casus vitae cotidianae et deridebantur vitia hominum, vitia communia hominum. Tamen, comoidiae palliatae, expulserunt saturam e theatris cur qui a comoedia e pagliatae multo magis placebant romanis quam satirae ergo postea novum genus satirae ortum est non fabulae actae in theatris sed verum genus litterarum. In primis satirae erant fabulae scaenicae quae agebantur in theatris Italicis. Postia vero, satirae non iam placebant Romanis, magis placebant Pagliatae, et ergo satira facta est verum genus litterarum. Ubi nata est satira, satira litterarum, in Latio nata est. Nam scribit Quintilianus qui est scriptor multo posterior Romanus scribit hoc Quintilianus Satura quidem tota nostra est Id est satira est tota Latina nata est in Latio Satira est genus maxime varium quid significat varium non est genus in quo unus tantus modus scribendi est, vel unum tantum argumentum, vel tantum prosa oratio, vel tantum carmen, est genus varium. Est varietas maxima in satira, varietas in argumentis, de bello, de amore, de vita quotidiana, varietas in versibus, et in numeris, et denicoe varietas in sermone. Ennius poeta si bene meministis, iam composuerat Saturas. Sed pater Saturae non abetur ennius, immo abetur Gaius Lucilius. Gaius Lucilius fuit pater Saturae. Gaius Lucilius addidit saturae primus acetum italicum. Quid est acetum italicum? Est sal, est iocum, est facultas risus movendi, quae tota italica est, quae nata est in Italia, cum illis saturis scainicis. Gaius Lucilius ipse italicus, fuit pater saturae et saturae addidit italicum acetum. Nunc loquar ergo de illo Lucilio. Quid de Gai Lucili vita? Gaius Lucilius natus est in Latio novo. Natus est Suessae Auruncae in Campania. In Campania, in meridiebus Italiae, In Latio Novo natus est Lucilius, non in Latio, sed in Latio Novo, in Campania. Haec est causa cur immisit saturae Italicum acetum, quia ipse erat Italicus. Quando natus est Lucilius? Natus est anno centesimo octogesimo, ante Christum natum, equestri loco id est nobili loco natus est Lucilius. Parens, pater, erat eques. Juvenis venit Romam, cum esset aduc juvenis venit Romam, ubi cognoscit viros claros et eos frequentavit. Novit Scipionem Aemilianum, novit Gaium Laelium, et etiam novit multos homines doctos graecos romanosque qui saepe petere solebant domum scipionis nam apud scipionem aemilianum congregabantur multi homines docti cum graeci tum romani et illic solebant sermones serere inter se colloqui de litteris et de ceteris. In domo Scipionis, Lucilius novit multos scriptores clarissimos. Quos novit? Novit Polybium, qui erat scriptor rerum gestarum graecus, novit pilosopum panaetium, graecum quoque novit multos viros politicos romanos ut gaium et marium graccum lucilius etiam petivit bellum bellum petivit cum scipione illo aemiliano nam lucilius scipionem aemilianum in bello comitatus est nam anno centesimo trigesimo quarto militavit Lucilius una cum Scipione Aemiliano Numantiae Numantia est in Hispania pugnavit ut miles ergo Lucilius fuit etiam miles non modo non solum non tantum amicos habuit Lucilius sed etiam multos inimicos inimici Lucidi erant etiam inimici Scipionis et Laeli. Et quid facit Lucilius? Lucilius est vir vehemens, acer. Et illos inimicos, inimicos suos, Scipionis et Laeli, acriter reprendit in sature suis. Lucilius satiras scribit, in quibus reprehendit vituperat deridet inimicos presertim deridet quintum Caecilium, metellum macedonicum et lucium cornelium lentulum lupum lucilius amabat libertatem libertas delectabat lucilium libertas placebat lucilio Et Lucilius no lebat, non volebat, seas servire viris potentibus. Lucilio non placebat servire, ei placebat libertate frui. Lucilius, cum iam esset senex et aeger, cum aegerotabat, Romam relinquit et petit Neapolim. Neapolis est urbs in meridiebus Italiae et illic neapoli anno centesimo altero vel centesimo primo mortem obit id est mortus est ergo mortus est neapoli lucilius quid scripsit lucilius satiras scripsit scripsit enim triginta libros satirarum et illi libri non Distribuntur secundum rationem temporis secundum ordinem temporis sed secundum numerum secundum metrum nam non omnes saturae scriptae sunt eodem metro scilicae hexametro pentametro distichis elegiacis sed varis metris nam ut diximus satira est varium genus et ordinantur libri satirarum secundum metrum secundum numerum libri igitur a primo libro usque ad vicesimum primum compositi sunt versu exametro a vicesimo secundo usque ad vicesimum quintum versu elegiaco a vicesimo sexto usque ad unde tricesimum septenaris trocaicis vel senaris iambicis et trecesimus liber autem constat versu exametro omnes i numeri versus elegiacus versus exameter et ceteri sunt versus graeci i omnes numeri ducunt originem graecam non latinam in versibus Varietas maxima est. Sed mm, versus quo Lucilius maxime utitur est exameter, est versus exameter qui postea post hoc tempus versus proprius satirarum factus est. Id est omnes qui post Lucilium satiras scripserunt hoc fecerunt versu exametro utentes. Quid abemus ex illis triginta libris satirarum? Abemus fere millenos et trecentenos versus, id est fere mille et trecenti versus restant. Et illi versus saepe non sunt continui, sed sunt dispersi, inc illinc veniunt ergo non facile est intellegere argumentum satirarum. Sed tamen aliquid ex versibus paucis intellegimus, quid licet intellegere. Ut diximus magna est varietas in argumentis. Saepe Lucilius reprehendit, deridet, vehementer, et salse iocose, et agriter inimicos suos. Ergo, sunt multiversus in quibus Lucilius reprehendit amicus suos eos deridet salse lepide iucunde castigat mores malos castigat vitia vitia inimicorum ostendit et inimici isti qui erant Ille Caecilius Metellus, Lucius Cornelius et multi alii qui Romae potestate polebant, id est qui erant omines clari, nobiles. Erant equites, iudices, sacerdotes, et etiam alis scriptores, sicut Ennius, Terentius, Pacuvius, et Accius. Eos omnes repreendit Lucilius, qui jam certe mortui erant, non vivi sed mortui etiam alia argumenta tamen tractavit minus aspra minus acra praesertim in satiris quas composuit postremis annis cum esset senex non iam juvenis lucilius scripsit satiras minus vehementes minus acres in illis satiris quas senex composuit narrat de vita sua narrat enim de itinere quod fecit ad Siciliam et de multis alis rebus ad se ipsum pertinentibus ergo Lucilius pater satirae primus duxit primus intulit hoc novum genus in litteris latinis est primum genus latinum, in quo argumentum non est de bellis, de dies, de eroibus, secuti in litteris graecis, sed argumentum saturae est ipsa vita humana. Sunt res quotidianae res simplices, quae omnibus fiunt, omnibus accidunt. Ergo, satura primum genus est romanum latinum in quo non tractatur de bello de dies sed de vita quotidiana de vita humana sermo quoque quo scripta sunt satirae non est semper altus non est sermo doctus et poeticus sed est sermo maxime varius in est enim sermo rusticus id est sermo vulgaris in est sermo gallus umber etruscus graecus omnes denique de sermones italici in sunt gallus umber etruscus sunt enim sermones italici et in est etiam sermo graecus nam aliqua verba graeca sunt etiam si satura est latine scripta Quid dicit Oratius de Lucilio? Oratius fuit summus poeta Romanus, qui post multum temporis ipse scripsit satiras, ipse fuit auctor satirarum. Et certe Oratius Lucilium imitatus est, et eum multum laudavit, sed etiam multum reprehendit, nam dicit Oratius Lucilium scripsisse ut flumen lutulentum, ut flumen rapidum et impurum. Set tamen eum imitatur ergo fortasse oratius delectatus est a satiris Lucili, ergo aec de satura, de novo genere satura quod Romae quod in Latio natum est et in quo agitur de vita humana. Valete. Valete multum sodales. If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus poem, don't forget to click on the link below. In proximum.